Fatshe ke hona mo re rapelang teng mona. A ke re mabele Johane Kgaolo ya bohlano. Ka mora tseo mokete o mong wa Bajuda wa eba teng, mme Jesu a nyolohela Jerusalema. Letsha le tetseng hare ke mekgoro e mehlano le ne le le teng Jerusalema, monyakong wa dinku le bitswang Bethesda ka Sehebeu. Ho ne ho sekame ho yona bongata bo boholo jwa batho ba kulang, difofu le dihlotsa le ba omeletseng ditho, ba neng ba ntse ba lebeletse phuduo ya metsi. Hobane lenyolo le ne le theohele letsheng ka mehla e meng, le fudui metsi, mme a neng a kena letsheng pele hobane metsi a fudue, o na a fodiswa le ha na ka kula ke lefu lefe le lefe. Monna e mong o ne a le teng moo, ya kutsing ka dilemo tse 38 meno e le mmedi. Jesu ha mmona a sekane, mme a tseba hobane e se e le nako e telele a kula, a ho yena, na o rata ho fola na? Ya kulang a mo araba a re, Morena, ha ke na motho ya nkenyang letsheng ha metsi a sa tswa fuduwa. Ke re ke sa tla teng, e mong a theohele pele ho nna. Amen. Amen. Ke kopa bua le nna ka mantswe ya reng. Mo thuso ya motho e fellang teng, ho qala ya Modimo. Mo thuso ya motho e fellang teng, ho qala ya Modimo. Ha re kwa le mahlo a rona, ntate o lokile ebile wa tshepahala. Re kopa mohau wa hore ntate lentswe le la hao le be le wena maphelong a rona, le etse se wena o se etsang ha o bua hara batho. Re kopa ho be jwalo ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Ha re le fatshe, ke kopa re ke re shebe taba ena hantle. Bibele e re letsatsi leo ntate enwa a fumaneng mohlolo ka lona, letsatsi leo mokudi enwa a fodileng ka lona, ho latela kalendara ya nako eo e ne e se letsatsi la phodiso. Hobane phodiso e ne e ba teng mohla lenyolo le fuduileng metsi, mme letsatsing leo lenyolo le ne le sa fudua metsi, empa ntate enwa a fumana thuso e se letsatsi la dithuso. Ntho ke kopa ho itsebe ke hore ha motho o dumele Modimo, ke hobane Modimo ha sebetse ka kalendara ya rona. Hona ha ditaba di sa loke, maemo a sa loke, e ntse le nako ya Modimo ya hore a ka sebetsa. Amen. Ha re nke ntate enwa ka bokgutshwanyane, ho thwe ntate enwa o ne a se a kutsi dilemo tse 38. Ho motho a sa tsweng Bibele, ke kopa ke o thuse hanyane. Morena Jesu o phetse lefatsheng dilemo tse 33 fela. Hona ho bolela hore ntate enwa o kutsi pele Morena Jesu a tswalwa nameng. Probleme ya ntate enwa e ne le ya nako e telele. Bo mme le bo ntate, ho Modimo probleme ha e sebetse ka rona ke ya nako e kae. Ho Modimo ha ona tabana o sotleile, o sokotse nako e kae. Ho Modimo nako ya hae ke ya hae. Taba ya bobedi ke batlang re bona ka pele ka ntate enwa, ha re tsebe hantle moya o halalelang o kgethile hore a ska re jwetsa rona ntate enwa o fihlile jwang mona Bethesda moo batho ba folang teng. Ha re iketsise ka ona sa tsebe o tsamaya. Re re ye mongwe ba lelapa o la utlwela a re ho thwe ho na le sebaka Jerusalema, batho ha ba dutse moo, lenyolo ha le fulwa metsi, batho ba fola. Molaetsa ka hore mo thuso ya motho e fella ya Modimo e qala moo. Ke ha ba nka ntate enwa ho latela Bibele, ya sa tsebeng ho tsamaya, ya omeletseng ditho, ya sa kgoneng ho iketsetsa letho, ba mo isa moo thuso e fumanwang
fela e fumana ka hore motho a kene ka hara metsi ha lenyolo le qeta ho fuduwa metsi e le hore ha o nka motho ya jwalo o mmeya mona hore lenyolo ya ha le fuduwa metsi o tla fola fela jwale o mo siya moo a sa tsebe go tsamaya a ke a ikisa ka letsheng ha o mo siya mona potso gore na o re a etse jwang. Amen. Thuso ya batho bana, lerato la batho bana le sebeditse ho tloha lapeng ho ya pela metsi ba fihla ba fella moo. Amen. Jwale mona mo teng ho no hlokahala thuso e mo isang ka metsing empa thuso ya batho e ne sa mo fitisetse ka metsing e ne mo sile hona moo. Ha ke tsebe ke bua le mang. Ho na le ba bangata ba mmametseng. Ho na le mo thuso ya motho yo sileng teng. Ho na le mo lerato la motho yo sileng teng. Ho na le mo mohau wa motho o sileng teng. Ke tlo popa mosere wa ka jeno re hona mo motho a o sileng teng ho tlohile motho ha ho wa tlowa modimo. Re ka nna iketsisa hape ra re ba ile ba dula le motho ena veke ba imetse lenyore di fudue metsi e sa lenyore di sa fudue metsi ya ba ya kgathala hobane motho wa kgathala isa ba kgathala ba mosia a so fumane thuso e ka nna ba o sile o so fumane thuso ba o tloetse taba di soloke ba o tloetse o so re amen ba o tloetse o so re hulukile ke ba mo tloela mo ha ba mo tlohetse mo for 38 years ke ha dutse mo a etsa ntho e hlahiseng ba bangata a ntsa paka fela ha batho ba ntse ba fola yena a sa fole a ntsa paka fela lenyoro le fudile metsi yena a sa benefiti ha lenyoro le fudile metsi mpe metsotsonyana ke re bolola e ka ba nna ya ba batho ba neng ba fihla mona ba mo fumana mo ba ne ba utlwa ka yena hore batho ba fola mo ha o tsebe bohloko ba ha o pholositswe batho ba utlwa ka wena hore pholoso e hlohonolofatsa batho ba utlwa ka wena hore modimo a raba dithapelo batho ba utlwa ka wena hore boshume bo a sebetsa batho ba utlwa ka wena hore monelo wa sebetsa o phaka dintho tse sa o etsahaleng a tseba o tswa bohloko ba ha o paka hore ho monate lenyalong wena o sa o tsebe monate wa lenyalo o paka thabo ya ho ba le batswadi wena o sa tsebe monate wa ho ba le batswadi o yetsa batho monate wa ho ba le bana wena o na le bana o sa tsebe monate wa ho ba le bona ntatenwa e ne le yena paka hore batho ba ya fola mona ha le le ka ta fudwa metsi motho a kena mpele o fola e le ha qeta ho jwetsa motho ka nako ye nngwe e be e re ha ntsa bua hare taba mona e tjena na taba ya mo e tjena taba ya pholoso mona e tjena taba ya fasting e tjena taba ya tumelo e tjena e re ha ntsa ba jwetsa e be ye mongwe re jwale o re ntate ha nka kena moo ke tla fola a re ka nnete ha ona tana o kula lefeng ha o ka kena mono o tla fola e ka santsa bua lenyoro di fudue metsi a qopu e be o re ho motho ke nako e be motho ena o re ke tla fola ntate o re ke tla fola ke sa lo linka yo ha fihla ke na ka ga metsi sita motho a ga tsa itse o tsho ka motho ke fodile itse o tsho ntho ena ya sebetsa mohlomong ke a ka re yena tsomo o ska tsamaya dula le nna fela hle go le nna ke lempe ke kgona ba ne nna ha ke kgone ba ntho o meletse ha ke tsebe ke mang motshelo ka jeno re ke batla ho rapela empa thapelo ba
omeletse, ke batla ho dumela modimo empa tumelo e omeletse, ke batla ho ya sekolong ditjhelete di omeletse, ke batla ho ya ngakeng ha hona ntho e lokang, ke tlo o jwetsa hore ha o sena ntho e lokang ke lehlakoreng la hao fela, ka lehlakoreng la modimo dintho di a loka, lehlakoreng la modimo karabo di teng, lehlakoreng la modimo mekgolo e teng, moo lerato la batho le fellang teng la modimo le a feta. Amen. Ke batla ho nahana jwale mona ke le moruti Maputswane hore ka nna ba ntate eo o ile a qetella, ke ile ka bua tabena ka laboraro ke a ipheta, o ile a qetella a kenwe ke mona le bokgopo bo a sa bo apply-elang. Ho na le bokgopo bo sa kupuing fela bo fihle bo re kgetse pelong ya hao. Ke a kgola ntatenwa ho la fihla mo jwale bokgopo bo le ba re o thusa go tsumetsa batho ba fola wena o sa fola. Ke a kgola le sera motho a fihla re ntate batho ba fola jwa e bona ne ke tsebo bona ka tlo tsekile ka di nna le a bona ha e be a ne tsana batho ba fola jwa ha di go ka bo sa mphumana o mphumana mo le lo mputsa bona batho ba fola jwa ringamela letso mo le mo ntate hona na go di tshodi tshikang di o tshikela o utlore ya le ke batla ho loka, ya le ke batla ho rapela, ya le ke batla ho ba le lerato e mpa ntho tsena di nkama hore ke kene ntho eo ne ke se yona. Amen. Ine sera batho ba fihla e hore ha le tsebe ke ga le le fulwa metsi motho ana e bontate ntate o tloka ho thi ha motho a fuduile metsi o a fola e be ke nnete tabele ra sheba hore ke na o tla ikisa le o tlo sia mona e bore aje motho a modimo o tlile o nna mo ka pa o tlile o tla fola o re nna ke tsebella kae o re nna ke etseng o re nna ke etseng mohlomong ya motho gathi e re ke ke fela e kutle ka batho ba o tlo motho wa fola ke sa lo le ka nna ke sa lo le ka e le ha motho a feta e le hona le ntho bona le maemo ha a o tshwere hana bo tloela o tlo rapela batho ba mpe ba tlo ka wena ke gona go softa mona sa rapela re e ka batho ana e ka re batho ana ba ka o nella tlo ka nna ba ka hloleha tlo ka nna e be motho wa mo feta a fihla fole a tlo mo dumedisa ra shoko sa le hantle ka nnete nna se ke kgutlela hae ya ba o ntsa setse moo e leng amen. Ke go bua le motho e mong ka jeno, it's never over with our God. I said it is never over with our God. Se fela sele ya kere ki mufusana ole a ya kere khora ya hana ole a ka mitsu senyana isaletse ke go bo motho mo nka jeno yo la tumelo ho tsole jwalo sepa modimo tsole jwalo dumela modimo tsole jwalo se fela sele ke ne bella lusoti le botsumbatsi se fela sele modimo yena o sansane a tsompa balla la ona o le tshena be membana bona bebeliri ba tsepile modimo ba kiki ba swaba mamela le sutho mamela bo mele bontate le mo le rato ba batho le felantela bo mahala batho o felantela wa Jehova o kolla Jehova sidiwa wa Jehova o kolla ka ho sofelina wa Jehova o selamietu wa Jehova o budatina wa Jehova o kaisa leseti alemokwe libisora Jesu bibile ha kana tmana bohlalo ga o bohlalo tmana pele e re ka moratseo re ngamela ka mora go tsewa ka mora go nyefulwa ka mora go bona batho ba hlola no fala yena sa hlola no fali ka mora tseo ka mora re bona batho ba fola sa foli ka mora tseo
ontoba mona yaba Jesu onkatsirayo ke ujutsa kajeno yaba tubashulele Jesu asokhulele yashete futhi Jesu asokhulele yahamifele futhi Jesu asokhulele yashete futhi Jesu asokhulele yana unalimaka yana ulukile yana watsapahala yana kimurena. Hallelujah. Yaba Jesu unkatsila eyan kuntate yakiking aya kai kapakai hawayuka kene Jesu aya umuntu usina mwaka yante yaba Jesu kasila yeo kirapela mutimuri bili 2025 fela Jesu anketsila eklamuhuela Jesu anketsila eyamotela uti Jesu ayapila muna yeo afisha ayamapila hai linyoloi halea futu wa mezi nilapali musile batu wa mutwezi imba Jesu ayamapila hai kia profita kajeno marawa mtimu uyemipila hao Jesu uyemipila hao karama utela mukama utela maka atela niseli utela obani Jesu osialiti Jesu ayamapila munayi yaba umusapuzo ale huyena na urata ufola na hangata ne ke bala putsena ne kiri ikare murana Jesu no phoqa motho umso mona ona le 38 ukusile pele uhlaha jalo rena urata ufola thi no Jesu na botsa motho ka Sesotho iri na urata go fola na. Amen. Kasi khwairi will you na una le will na una le boikemisetso na una le kgetho ya hore o fole na phodiso ke will ya hao ba tsaba motho ya gente di re batswadi pele o hlokana lefatsheng o ngwale will ke ntho ye hore ke re ngwana yena wa ka a ja lefalena laka Jesu na re motho ngwana will ya bophelo ba hao e ngwale will o re nna ke batla ho fola ke kopa matsatsing ana ngwana will ya bophelo ba hao e re nna ke batla ho pholosa nna ke batla ho fola nna ke batla ho atleha nna ke batla ho hlola alibofe lebitso la Jesu ke ha monna yenwa. Hallelujah. Kia kwana ke ha monna yo ya omeletseng masapo ya kekena etsa letho ya shile lucifer ke ha ngwana wila a re ke batla fola ke batla motho ka January maemo a ntse a le tje batho ba ntse ba bua tje maemo a ntse a bua tje ke ngwana wile hore ke tlo atleha mosebetsing wa ka ke tlo atleha bophelong bana bona ke tlo atleha maemong onana a lebokwe lebitso la Jesu. Yaba Jesu ho monna ena ntho engwe hape eo nna ke kwala ka yona ke ne ke sa utlwe Jesu le ho yena nka diphate sa hao o tsamaye jwale ke re ha o morena Jesu dikobo tse motho a di robetseng for 38 years e sa le dikobo thoseng o tla etsang ka ntho tsena o di isa kae a tse no ha thusa batho fela ho qala ya Modimo ke batla o mebele ke batla o kola tabena ka jwale o bona ntate yo ho ja affordiswa yara ha afola ya ba maranta
ha ke a re shole ya ke maganti riname hoja Jesu amfodisa yaba wa phahama o tloa lehlabathing moo o sia marantha ao go bile ditsela tsa moya ke batla utlwe ke batla go lata hoja a sia marantha ao le batho ba sa tsebeng ba fihlang moo ba ne ba tlo bolellwa gore mona ntho tse o sa tswa fola gona jwale empa Jesu ana e batla o na le mohlolona wa hao o unique mohlolona wa hao o special mohlolona wa hao o kgethehile ke mohlolo woo ha o qeta ho fumana re tlosa o sebetsela ya ho treisa Satana ska ba itholisa a tsa supermaranta gore re be tsebela Jesu a re ntho e tlose taba ya bobedi Jesu na re ntho e sale yo jere for 38 years e jare ka jeno e bontsha re ka jeno re hlotse sa maka yona ha o sa dula hodima yona yona e dula hodima hao ke a profeta ntho eo Modimo a tlo o etsetsa yona lefatshe lena ha le na e treisa mademona ha e na e treisa ntho eo Modimo a tlo o etsetsa yona ke bopaki ba hao le ba bokamoso ba hao ele bokwe ke bitso la Jesu. Haleluya. Nthaokatela ke Jesu hari nka diphate o tsamaye ko bane Jesu nare ha o sa tla ba le nako ya o khutlele mo ha wa bona mathakase yao hoja a setse mo batho ba ditse ke kwala ba uthi ba dumeletse o kwala ha 20 pele ba kwala hoja mathakase yao antsa setse mo side eo inele tatenwa ha o sa utlwele shelf ona na le tukelo ya ho claim makase hobane bethe ya hae e tsele sebakeng se jale Jesu a re tshekisa e permanent ha o sa tla kgutla ya ha maemo a ka fetoha mohlolo wa hao o Modimo a tlo fa ona o permanent ha o sa tla kgutla meakgolo eo ha o sa tla kgutla maswabing ao ha o sa tla kgutla mahlomoneng ao. Haleluya. A se fela re permanent motsware ntate ha matrase a ntse a setse mona ya ha ba ka utlwa ke lehlaba fela mme lehlaba fela o latlhage ke a tseba ha ke tla kutla e ne qale tjena ntho jwale ka ha ke ne ke sokole ke re ke tle ke ise ke santsane ke kgona hobane sentse ke tseba gore ha e se le tjena o se ke tlene ke totobele moja e tle ha ke utlwela ka be sentse ke le betsheng yaka Satana o sebedisa ka matswalo hore ntho a ne ka na kgutla ke ntho le ha e sa tla kgutla ke ntho le ha e sa tla kgutla ke ntho le ha e sa tla kgutla ka diphate tsa hao o tsamaye ha le ba go di bitso la Jesu ka diphate tsa hao o tsamaye ha o mohlolo o kala ntena o tsela pele mo mohawa batho o fellana o kala mohlolo o kala matla a Jehova a re mika motho ka ofela a re mika motho. Hallelujah. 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 Ke batla batho mosiane mona ba reng ke ka tsona batho di feletse mona
mohau wa bona o feletse mona, dithuso tsa bona di feletse mona, kutlwela bohloko ya bona e feletse mona. Ne ke nana ke tlo shwa athe ha ho jwalo, mo lerato la batho le fellang ho qala la Modimo, mo mohau wa batho o fellang ho qala wa Modimo. Ke leka hore ka bokgutshwanyane ha e le mona lerato la batho le fedile, o motjhelo o motle ha o sebeletswa ke Modimo, o boemong bo botle ha o lwanelwa ke Modimo. Modimo ha sebetse mo batho ba sebetsang teng, Modimo ha sebetse mo batho ba leng hona teng. O emela batho ha ba hlolehile, ha ba qetile, ha ba feletse, wa itlhaisa hobane ke Modimo. Matlaki ya hae, borana ke ba hae, mahau ke wa hae, lerato ke la hae, botshepehi ke ba hae, ho loka ke ha Modimo. Modimo o kona mahlo a hae, kona mahlo a hae. Moo batho ba hlohlorang matsoho a bona, Modimo o nanabetsa letsoho. Dafita re le hamme le ntate ba ka ntahla, ke hona Jehova ntholang. Le ha re le bangata tlasa tente ena, empa kana ba hona le babedi le ba bararo ba reng ho tseba Modimo rena pelo ya ka e lla hakakang, ho tseba Modimo re mahlomolaka a makakang, hobane batho ba neng ba ntshepisitse, batho ba neng ba itse ke eme, batho ba neng ba itse ba tla nthusa, batho ba ntlisitseng letshenga, jwale ha ke sa ba bona. Le ha lenyore le fuduwa metsi ha ke ba bone, ke a ba hweletsa ke ba bone. Mamela motsheare mona, ho na le Modimo wa maemo ona tjenana. Ke re ho na le Modimo wa ha maemo a le tjenana. E ka ba ke mang ya re moruti Makutswane? Ke kopa mohau wa Modimo, batho ba hlolehile, batshepuwa ba hlolehile, oh empa yena ha hlolehe. Ba tlisitse ntate enwa mona, empa ba hlolwa ho ema le yena. E ka nna ba ba utlwetse, e ka nna ba ba tjhetjhile, e ka nna ba itse le rona re hlotse. Jehova ha hlolwa. Ke kopa moo teng wena a reng Modimo, ke setse ka wena fela. Wena a reng Modimo, ke setse ka wena fela. Ke wena o ke batlang ho rapela le wena motsheare mona, ke wena ke batlang ho rapela le wena. Moo yeneng hona teng hona jwale, Modimo wa o bona, o utlwa o shetsa ha pelo ya hao, o bona meokgo e moyeng wa hao, wa tshepahala. Ke re wa tshepahala. Ke tlo kopa mole jwalo ya reng ke setse ka Modimo fela, ke setse ka Modimo fela. Ke kopa re kwetse mahlo a rona kaofela mono moo teng. Hobaneng ke re mono moo teng, ha ke re o fetele ka pele. Hobaneng ke re hona mono moo teng. Monna yo re badileng ditaba tsa hae, Jesu o ile a ya moo a leng hona teng. Jesu o ile moo ntate a neng a robetse teng, motsheare moo. Ke rapela a tle mono moo teng. A re kwetse mahlo a rona kaofela re a rapela, re sale morao ka mantswe ana. A ko re ntate Modimo, mona moo ke teng, ke setse ka wena fela.
diteko tsaka wa di tseba, dithuso tseo ba nketseditseng tsona wa di tseba, ba mpuelletse, ba mpatalletse, ba lekile ho nlwanela, empa ke mona kajeno qetellong ya dithuso tsa bona le melemo ya bona. Jwale ntate, wena ya tsebang ho ya ho motho, ke a kopa hle Morena, ntate Modimo, ke a kopa hle, tlo mo ke teng, tlo tsietsing ya ka, tlo tahlehong ya ka, tlo ho se tsebeng ha ka. Monna eo re utlwileng taba tsa hae, o ile wa mo thusa. Ke kopa le nna Morena, ke bine pina e reng ha o ntso o sisa ba bang se mpheteleng. Ntate Modimo, kajeno ke a o dumela, kajeno ke a o dumella hore nketsetse mohlolo ona, nsebeletse taba tsena, ha ke o beele nako, empa ke a kopa hore nakong ya bophelo ba ka ntumelle hle Morena, ke bone mohlolo ona, mphe bopaki ba hore o nketsedise mohlolo ona. Ke a o leboha, ke a o rorisa ka lebitso la Morena Jesu. Ntate ya mahodimong, ke a ba rapella, ke a ba rapella. Wena o Modimo, wena wa tshepahala, wena ha o hlole ke letho. Ke a rapela hona jwale, o no bule tsela lewatleng, ba bulele tsela. Ha ba Israele ba lapile ba hloka nama, o no nyolle moya wa borwa wa tlisa dikwekwe mahlong a ba Israele. Le lona motsheareng mo a o nyolwe moya o tla tlisa dikarabelo tsa rona le ditharollo tsa rona. Re etsetse ka mohau, re etsetse ka ho loka, ka lebitso le nang le matla le tshepahalang, lebitso la Jesu Kristi Morena. Amen.